Kidam tang chiklojonia prang pen angtong ingtika thar pen arisang hotung do or die la pen long walk to justice po athepian ponsi kiche ke betuma phan Karbiang Autonomous Council voter lisa long pen amen ingthan vek nang chipura Karbiang long pen West Karbiang long district angbong keng pen kidam ni troxir kebra troxi an pleng pontanglo Karbiang long lake 6 dollar long ria potsi Karbiang Autonomous Council lake inglong aso detsi vote pilong choji Lasik kebe ke chairman ingthan vek nang chi pupen chiklojoni so sia prang pen thi te thi reng te reng pupen keng pen kedam kache song mate do or die long walk to justice aputha che song lo kache song nang kok at heke bokajan sukhanjan lapen kheroni hauraghat hai huya hawar ke kebe parok asotum si pleng setlo mate cherai atlo sonsi nang cherai bom helang pupen alang litum pen nang che song bom wang bom si nona na lang litum kache song keng pen kidam ni troxir kebra troxi an arni plenglo non so chengthenta constituency ka parlo donghap ahawar an letanglo sidame Karbiang Autonomous Council kechari ke thekiding atum pen thangalam theta avilang lapen la so puthake jongjung aphan kali inglong aso akhai mate Karbia khaya phansi che song ponlo lasi hamphanga song racharia song BJP Congress APHLC ASDC along kedodona Karbia tumdo anta party dhoromalam chipope pinpen kache song dun rape jia phanta APHLC lamjai sarpo angtong ingtika tharahin pen kachuningri padopon labang so kache song kupi sia kemang ma poge ha ke chengani pen than pe klar dak lo pini de thotame than lo pini Karbiang no anglong rat ma thanang po non Karbiang no Autonomous Council ka chari kela ke komane BJP a farman Congress a farman APHLC farman pu aphanchat kali lake that isi a farman lo itum kaddo ka be farman lo lasi pini Karbiang long arlo keche kebe ko na mana so aphai ke chan pik bokajan homostia somson bangsuri thongke pra pho bot ke jogotum do hala song bong pen Karbi pu chikrong tum ke suri hini gat protang te pulo lage ke vir ke lage Karbiang long se vir lo lasi la keche kebe aso paro ko so men ing thanang ji pu la so ke mang la chun vekning la chun chi protang te lage vir rapet po tak party do anta song do anta vera petto la sila so ke mang la eson ke ile tom party chipu pepin pen nang lia jara party le koi sita la pen dharmo chipu pepin pen ke duk ke plang tum cheplak le pin pen ka dok ka ve angri siang don isi la paro ka so men ing thanangi puge tum ka dok ka ve rong so rong bot adon tin abang putin ahavar tin along ritin itum la ke ci don sar ci kroy sar nei la chun det pen ko mani fan ka sak dui ma ave dei ke News report Karbiang long live